Bia ŋä päl kä duɔɔr tɛkɛ ram mi ci ŋä lɛ cɔl kä mi lurɔ ni nɛ kɔn la cor yɛn. Ka pɛ cor cuɔm. Ma cuɔl nyääk. Ma tuc piny kɛ dapil. Ma ɣɔm ɛ cɛ riɛɛr. Ti rɛc kɛ ti raar. Ma ɣän bä li̱w la nuɔ̱t go̱o̱c ɛ Kuoth i̱ cak ɣän nuɔ̱t. Kä ji̱n. Aŋa nuɔ̱ɔ̱r ma diɛl kuɛ aŋu dɛŋ kɔŋ. Dɛɛ lɔcdä kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cak ɣän nuɔ̱ɔ̱r. Ɣän bä li̱w ɣän nuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cak ɣän nuɔ̱ɔ̱r. Can ciöt nuɔ̱ɔ̱r ɛ dee mi kual ɛ bä rɔɔdɛ kɔn kɛ raar ɛn dee yow ɛ dee thil kɛ luɔt. Kɔn ɛ cak ci Kuoth ɛ cak kɔn. Cɛ ner yɛn wä dial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, cɛ ner kä Uganda, cɛ ner kä Kenya, cɛ ner kä Ethiopia, kä kɛm ni kɔn dial tɛn thi̱n, cɛ ŋuan ner kä Libya, ŋuan. Ŋuanɛ kɔn diaal kɔn te kä Libya cɛ ner manɛ, ŋuanɛ kä Europe cɛ ner manɛ, nyɛrɛ kä Europe cɛ ner manɛ, yɛn gaat tin nil kä Europe cɛ ner. Ji̱ Australia cɛ ner kɛ ŋu waŋ kä yɛ kɛ rua ca daar kä yɛ gua̱th ni kun diaal tia thin ɔ. Wänɛ mɛ thiaŋ kä USA 6 kɛ thiaŋ guäth ɛmɛ ta̱a̱ thi̱n ɛmɛ tekɛ 4 minute. Ɛn walɛ mɛ ɛ cäŋ kä 12. Ɛ Sunday ɛ cäŋ kä 12 ɛn walɛ mɛ. Ɛ yom laat, ɛ yom 12, yom lahad, yom 12, shahri 7. Ɛn ɛ ruac kɛ ŋämɛ, cɛ ner yɛn i̱ diaal. First, ca bi jäny alɔŋ kɛ ruac bä kɛ bä guɛ kä tɔt cɛ na bi mɛr nɛ ŋänɛ bä ko lanɛ 5 minute bä ko thuɔn nɔw kɛ 30 minute walɛ mɛ. Bä ruac kɛ gua̱th da̱rɛ wä. Bä ruac gua̱ kɛl, cɛ rɛ mi muɔ̱ny na attack, but ram muɔ̱ny na ja attack. Latdɛ na thuɔ̱k. Kɛl inan in bä ruac thi̱n. Ŋuɔ̱t kan thuɔ̱k kɔr Gatwec min te kä Ethiopia kan thuɔ̱k kɔr. Lam Gatwec, ŋu, Dhɔl Tɔna kan thuɔ̱k kɔr. Kɛ ŋän mä ciɛ go̱r wun nɛ kɔn ji̱ ban tekɛ mä lat kɔn nɛ. La nhɔakä jɛ. Ca yɛ lo̱k. Ca yɛ la lo̱k, ɛn ɣöö mi cɛ tëë mi lat kɔn ji̱ raan. Ca yɛ la lo̱k, la nhɔakä jɛ. Gatwec, ca background dɛ cɛ bɛ go̱r bä ruac thi̱n. And then bä rɔɔdɛ bɛ nyɔk kɛ ruac, bä rɔɔdɛ bɛ nyɔk kɛ ruac. Ɛŋu mɛ ci rɔ lat kä Blue House, exactly. Ŋuɔ̱tdɛ ni kɛ Blue House kɛnɛ Gatwec. Ni idaarɛ wä ti, bä ruac thi̱n. Duŋ kuën yɛn cɛ post, mi kuën yɛn cɛ post ni ci lat kä Blue House, i̱ dɛ yɛn mi a lätdä, mi ci lat mi bä ruac thi̱n. Share jɛ video dɛ, share jɛ. First, Gatwec, ŋa wa kä timeline dɛ, kulu dɛ rɔɔdɛ. Bɛ kulɛ tëë gua mi luɔc nɛ duŋ Gatwec kɛnɛ team dɛ. Nɛnɛ, cɛ post bia wä guic ni kɔ la nɔ bia duɔr guic ka gɛr bä, nɛnɛ bia guic dɔŋ cia ni nɛnɛ ɛ Gatwec kɛnɛ Pigi Macar, nɛnɛ ɛ Gatwec kɛnɛ Pigi Macar. Gatwec kɛnɛ Pigi Macar, min wuɔrɛ kɛ speed kä highway. Gatwec kɛnɛ Pigi Macar. Ba history dɔ ku lat. And then history mɛ cɛ post biɛ jɛ, ɛ history duŋ Blue House, ɛ wä ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ kä Blue House cɛ post kä timeline dä, ŋu lɔrɔ biɛ kuɛn ci ram ŋi̱i̱c kuɛn. Cia Thurɛ Kiɛɛr kɔn ɛn thi̱n. Jɛn ɛn Thurɛ Kiɛɛr tɛ thi̱n. Jɛn ɛn Thurɛ Kiɛɛr tɛ thi̱n kɛ degree dɛ ni cɛ lar, a walɛ mɛ kɛ ti cɛ lar. Ba kulɛ kuɛn. First, bä ruac kä duŋ Gatwec. Gatwec taban, jɛ wen nɛ ŋän cɛ ruac kɛ, jɛn cɛ ruac kɛ na kä Jubɛ. Ca jiö nɛ jɛn nɛ kɔn diaal kɔ kɛ thikɛ mɛc kɛ rɛ Blue House waŋ ni guamä tɔt thi̱n, guamä duŋ ti jɛn ci waŋ kä Blue House. Ci waŋ ni guamä tɔt kɛ kɛ nɛ jɛn ci waŋ according to video dɛ. Kɛ video dɛ jɛn ŋä ba cɛ kui̱ ŋɔnɔ bɛ for a future reference. Cɛ wä waŋ ni guamä duŋ ti nɛ kä Blue House kä office, a jɛn ci waŋ ni jɛn, a jɛn nɔ. And my information, Blue House cɛ waŋ. Cɛ waŋ kɛ liw Blue House cɛ pɛt, Blue House cɛ waŋ. Mä ba Blue House nyɔk a tuɔni Blue House ni jɔw mi, a jɛ lɛ ni jɛn dä di pany. Gatwec cikɛ ruac, cɛ ruac kɛ Lol Gatkuɔth, cɛ ruac kɛ Nath Gatwec Minor. Gatwec ca nööŋ la bi wä jɛn, bɛ la, bɛ gua̱a̱ bärɔn, ba lɛ yuth ci yuth wä kɛ bärɔn, kuɔn nuɔ̱ɔ̱rä ca bärɔn ca lo̱o̱k kɛn. Kä thil ram mi guɛc kɛ kɛn ji̱ kum randiɛn, mɛ dee kɔn ba criticize gɛr jɛn Gatwec. Ca ku nööŋ puɔ̱nydɛ ca jakä ɣöö jɛn ba pey ɛ kumɛ, and then bɛ nɛy ti kɔn te kä social media bɛ kɛ criticize kɛnɛ nyam ni a thi̱n. Mi cia nɛn bä nyamɔ cä kɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ duun kä yɛn ɛ nyamɔ. Nyam mi ri ciet ɛ pany ŋuɔ̱c na attack bä. So nɛy da̱rä wä tɔ ca kɛ deploy ji̱ kumɛ cɛ rɛ mëë ca kɛ lɛl. Te go̱rgo̱r kɛ te thi̱n. Te maktaba yɛn kɛ te thi̱n. Ca kɛ go̱r ɛ go̱r Gatwec puɔ̱nydɛ ba use kɛ jɛn tɛkɛ naath kä social media kä tɛkɛ nɛy ti kuɔɔr kɛ jɛ ti ŋuan. Ba use kɛ ci Bärɔn ca lo̱ nuɔrä. Ba Gatwec ba lɛ nyɔk kɛ no̱o̱ŋ. Ba Gatwec ba lɛ nyɔk kɛ no̱o̱ŋ. Luaŋä gua̱r ciötdɛ wun mɛ cɔal ɛ Gatwec, kɛ raan mɛ nyin kolo. La kuec ɛ mɛ ciöt guur. Raan mɛ nyin kolo la kuec ɛ mɛ ciöt guur. La ŋa̱c ri ci la kuec ɛ mɛ ciöt guur. Gatwec Kaŋ Dhuɔr, yes, thank you so much. Thank you, Kenya. Gatwec Kaŋ Dhuɔr. Gatwec Kaŋ Dhuɔr ca no̱o̱ŋ ba lɛ use ɛ kumɛ däl Bärɔn yɛn wä liɛŋ jɛ lar yɛ mɛ ruun. Ya wä jɛ la thuɔ̱k. Gatwec Kaŋ Dhuɔr ca no̱o̱ŋ ji̱ kumɛ kualɛ use as a Bärɔn. Ku ca Bärɔn ji̱ Bärɔn fail. Mi da̱ŋ ŋa̱c kɛ ni wä Bärɔn ɛ bɛ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ control kä social media. Ŋa̱c kɛ ni wä nuɔ̱ɔ̱rä ba wi̱c jɛ ni mi ca Bärɔn naŋ kɛ la nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ thil ram ma bikɛ lar news ni ŋumɛ lɛ rɔɔdɛ. Kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä kä bi dɔ̱ŋ ti kɔn in ca gɔ̱a̱r ŋäc kɛ kɛn bikɛ tekɛ riɛk. Kɛ kui̱ kä wä nɛnɛ. Bi nuɔ̱ɔ̱rä ba kɛ naŋ ɛn ɛ ti lar kɛ thuɔ̱k. Kualɛ go̱r a bi na nyɔk kɛ, bi na ruac bi wi̱c na nyɔk ŋa̱r ŋa̱r. So ca Gatwec Kaŋ Dhuɔr ca jɛ, ca pey. Kɛnɛ ruac kɛ kɛnɛ mäth ram ɛ käm jɛ information nä ɛ PG Machar. Ruac kɛ kɛnɛ PG Machar, kä information nä kɛ, ta̱a̱ kɛ evidence nä. Kä ta̱a̱ kɛ wunɛ nɛ ŋa̱c yɛ luɔtdɛ ɛn wunɛ nɛ gua̱a̱ nan bi gua̱a̱ bɛ ram mɔ lɛr jɛ ŋä mɔ bɛ ŋäc jɛ kä jɔwdiɛn kä bɛ ŋäc jɛ kä record rɛ kiɛn cuɔrɛ diɛn record rɛ kɛ Gatwec. Bä kɛ bi play one day. Nä now ɛn tɛt mi cɛ bi jɔ this month, cɛ bi jɔ this week, but mi gua̱a̱ ben kuɔ bä jɛ tɛ kɔɔru. Ji̱ raan ɛ cäŋ ban gaat biɛ kuëth bi ŋulɛ la tɔ̱ɔ̱c la tɔ̱ɔ̱c ɛn jɛ. Kua̱ lar yɛ lär kä wä nɛnɛ. Ca dee tekɛ Bärɔn mɛ niw mi mɔ young man. Bärɔn Bol mi mɔ niw mi mɔ young man mi cɔal ɛ Gatwec Kaŋ Dhuɔr. Lär ɛn ɛ lär kumɛ, lär ɛn ɛ lär Bärɔn Bol kɛn lär wurɛ mi cɔal ɛ Lool kɛn ɛ wurɛ mi cɔal ɛ Ruey ɛ Gatkuɔth. A jɛ latdɛ ɛn Gatwec Kaŋ Dhuɔr mi ca kap jɛ rɛ pa̱ny ɛ ji̱ Jubɛ kä wä nɛnɛ. Bɛ lär ɛ ca lar ɛ Bärɔn bɛ lɛ bä continue. Ɛ jɛn Gatwec Kaŋ Dhuɔr. Ɛ kɛl mɛ ben ŋära ba bɛ muɔ̱n yɛ clear kä yɛ. Ɛn ɣöö tɛ jɛ cuɔrɛ jɛ ciɛɛr mi bi lar cuɔrɛ ciɛɛr mi tɛm mi liɛp ɛ thi̱n mɛ ŋä go̱o̱r ŋäcdɛ ɛ Gatwec jɛ information ɛ kɛ nikä. Kä ŋa mɛ ruac kɛ kɛ Jubɛ, exactly. Cɛ rɛ mɛ cɛ ruac kɛ kɛ PG Machar. Cɛ rɛ mɛ ya thuk dɛ nɛn kɛ PG Machar kɛl. Ɛ jɛ lat ɛ mi lɛ rɛ. Ji̱ ram pay ben dɔ̱ŋ mɛ kiri thurɛ nɛn ɛ gɔaa tagɛr. Mi yɛn ɛ bä wä mi cɛ bi la duɔ̱ɔ̱r a la dee jɛ. Amäni ciök kɛ tagɛr in tädi mɛ. Yɛn mi can tagɛr. Kɛ wä tagɛr. Let me look. Ci ram mi pay ben ni kɛ wä ji̱n bi ji̱ wee bi den ni jaani kɛ jɛn kɛ pay jɛ bɛ cɛ post cɛ na thiec. Kuɛ a jɛ lɛ guiy ni na ni nɛ kɛ jɛn ɔn kɛnɛ PG Machar guiy ni gɔaa ji̱ ram mi ti kɛ diɛ wɔ. Jɛn ɔn kɛnɛ PG Machar, mi ŋäci PG Machar. Mi la bun nɛnɛ wan a wil. Mi la bun wan a wil. Tädi pa̱ny ŋänä bikɛ wa wil. Kɛnɛ PG Machar, diɛ wä jɛ bikɛ wa wil. Diɛ wä jɛ kɛnɛ PG Machar, bikɛ wa wil. Kä diɛ wä jɛ Gatwec Kaŋ Dhuɔr bä. Bɛ kɔn jɛ. Bɛ kɔn ca wiaa bɛ dɔ̱ŋ mɔmɔ duŋ Jubɛ kɛ duŋ a wil soon kɛ dɔ̱ŋ bɛ wiaa ca mɛ banɛ lim. Mɔmɔ duŋ Jubɛ soon kɛ bɛ wä Jubɛ soon ko. Ɛn i̱ da̱ŋ ŋa̱c kɛ ni wä dɔ̱ŋ ca bi ŋal expose dɔ̱ŋ bɛ na ŋal, bɛ tekɛ ca bi yɛ bɛ na ŋal disturb bɛ lac bɛ ŋal disturb kä bɛ na luɔ̱ŋ kɛ wä bɛ na convince. But bɛ na mɛrɛ raan a i̱ wä kɛ bɛ na mɛrɛ jɛn a raan nuɔrä bɛ nuɔrä kulɛ convince. But my friend, mɛ ci pɛn kɛɛl kɛ ŋä. And that's my job, the intelligent wä bi dik, bi dik, bi dik yɛn ciɛn a thurä du mɛn. Cɛ jɛ. Kuaya, mëë kuaya mɔ follow ni wur in cɔal ɛ Gat ni kɛ Adith ti ti nɔ. Wur in cɔal ɛ lap däman ɛ Lo̱l Gatkuɔth ni gat ɛmɛ Gatkuɔth cɔal ɛ di, Jimmy, däman Lo̱l Gatkuɔth ni Ruɛy Gatkuɔth. Mëë kuacɛ follow Ruɛy Gatkuɔth mäni hotel ɛ nin ɛ thin ɛ mäni gua̱a̱ mi thin ɛ mäni jal jɛl jɛ wi̱car. Kä rɛ ŋa dhal ɛ wä bɛ follow ci dee kulɛ ji̱n. Ci dee kulɛ ji̱n. Gatwec Kaŋ Dhuɔr ci pɛn kä mɛ kɔn ɛ ji̱. Ka kɔn gak ɛ ji̱ päl gak dui̱n ɛ män da̱a̱ la kuth män la gak gi̱i̱ män. Ɛn ci ŋän ɛ ciɛk. Ɛn ɛ ŋän wur mi yɛ kɛ ji̱ ŋän ɛ ciɛk. Päl gak la gak ni nyin ɛ män kuëth kɛ män. Yɛn ɛ jiɛ ɛn ɛ ci jɛ muɔɔr yiëë luth. Ɛn ɛ nyi muɔɔr yiëë luth. Ɛn ɛ ciɛk dee muɔɔr yiëë luth. Kuëth kɛ män. Ɛn cä kuëth kɛ män. Kä cä gak kɛ män. Dɔw. Ɛn mɛ cä gak kɛ ji̱ mɛ. Biɛŋ a yi gak kɛ wur i̱ tëëk kɛ du. Biɛŋ a yi gak wur mɛ deel mɛ ŋäc ŋuaar i̱ tëëk kɛ du. Cä i̱ dee mɛr kuëth. Cä i̱ dee mɛr kuëth. Gat dämaar kä gat dee i̱ dee mɛr kuëth. Lakin bä nyin ku diaal ba ka̱m raam mɛ gua̱th tɔ̱ i̱ thi̱n dɔ. Gua̱th tɔ̱ i̱ thi̱n dɔ mɛ gua̱th mi thi̱n ba ka̱m raam kɛ diaal mɛ thi lat rɛ mɛ ni communication wä di yi kum ba ka̱m raam. Kɛ ɣöö ciɛ go̱rɛ ɣöö can tekɛ la̱t kɛ bi ji̱. Cu pen ɛ rɛɛt ca loc. Lap rɛɛt, lap rɛɛt Nyaluaa ca loc, ca bi wä thi̱n kɛ rɛɛt nɛy jɛ. Kä ca loc, ca bi wä thi̱n rɛɛt Nyaluaa, ca bi wä thi̱n rɛɛt Nyaluaa kä Seattle, ca bi wä thi̱n. Lap rɛɛt Col, ca bi wä thi̱n kɛ rɛɛt Gatluak Col. Lap rɛɛt Nyaluaa, ca bi wä thi̱n rɛɛt Nyaluaa nan, ɛ rɛɛt nyaadä. Kɛ Nyaluaa nyaadä. Nyaluaa nan nɛ nyaadä. Rɛɛt Nyaluaa cuɔrɛ wä thi̱n. Palɛ jɛ ɛ cɔ nyaadä. Ɛ jɛn ca la wa thi̱n lɔŋ ɛ rɛɛt Nyaluaa. Cɔalɛ duundɛ rɛɛt Nyaluaa kɛ ɣöö ɛ cɔ nyaadä. Cɔal jɛ rɛɛt Nyaluaa. Yɛn ɛ jial mi wɛ jiɔŋ rɛɛt Gatluak palɛ jɛ. Yɛn tekɛ cäŋ kɛɛl cɔal jɛ Nyaluaa. Ɛ rɛɛt Nyaluaa palɛ jɛ cɔal jɛ rɛɛt Nyaluaa palɛ rɛɛt nyaadä. Nyam in tekɛ kɛɛl cäŋ ɛ nyaadä. Cäŋ mi la kueth ɛŋ ca la kak kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cɔ nyaadä. Kɛ ɣöö cɔ nyaadu mi cɛ i̱ kueth bä. Yal ɣä ruac cäŋ kɛɛl. Nɛ ɣöö cɔ nyiir ti. Ci la tuɔ̱c raan kɛɛl kɛ nyaadu duëli kä wee mi kueth ji̱ ti. Cɛ nyiir ci na ku dual kɛ kɛ. Go̱o̱rɛ nyaadu raan kä kueth ji̱. Kä tɔ̱ yɛ kɛɛl kɛ nyaadu duël kä kueth ji̱. A jɛn gäyɛ ŋä ciɛmɛ ɛ la kueth rɛɛt ɛ ɣöö rɛɛt Nyaluaa. Ca yɛ dee kueth rɛɛt nyaadä. Rɛɛt nan ca, mi ca kuany nyaadä, mi cɛ duun kuany, cɛ duun clean. Cɛ nyaadä, cɛ cɔwdɛ juɔc raar duël. Mɛ bɛ lɛ wä tey bi nyaadä lɛ ŋuaŋ go̱r cɔak, ko̱ŋ go̱r cɔak kä America mɛ riɛk. Go̱r cɔak kä America mɛ riɛk. Dee nyaadä lɛ bi cɔw, dee nyaadä lɛ wee a cɔwdɛ juɔc raar ɛ gua̱a̱r a yɔ Nyaluaa. A ya cɔwdɛ juɔc raar ɛ gua̱a̱r cäŋ a yɔ gua̱ndi̱n ɛ ka da̱ŋ ɛ cɔwdɛ juɔc raar cäŋ. A yɔ dee Nyaluaa lɛ wee. Ca yɛ go̱r bi Nyaluaa lɛ wee kɛ ciötdä. Bɛ wee ci gua̱ndi̱n. Ɛ bi ci gua̱ndi̱t cɛ mɛy kɛlɛ cɛ lɛl ca yɛ go̱o̱r. A jɛ nɔnɔ rɛɛt nyaadä mi nan palɛ jɛ. Nyamuɔc Tɔl, ci wen nɛnɛ ɣä, Gatwec, she will never do that. Ji̱n nɔ yɛn Gatwec cɛ kui̱du Gatwec nɔ, Gatwec du mi ŋäc ci. Cɛ bi gaak ji̱. Gatwec du mi ŋäc ci, Gatwec du mi ŋäc yɛ latdä. Gatwec ka thok ni ŋäc yɛ mi cɛ bɛr rɔn go̱o̱r kɛn Gatwec du kɛ go̱o̱r. Kui̱ a jiɛɛn. Liŋɛ nyam in cɔalɛ Nyamuɔc Tɔl. Kui̱ a jiɛɛn ɛ wur in cɔalɛ Lo̱l Gatkuɔth kä cuɛ na ba̱ny piny. Lo̱l Gatkuɔth mi a math kɛ cow. Mi a math kɛ cow ɛ kumɛ kä cuɛ na ba̱ny piny dee kulɛ Gatwec ka̱n dhuɔ̱ɔ̱r. Lo̱l mi a math kɛ cow ɛ kumɛ mi a math kɛ cow kɛ. Kɛ tɔ̱ kiɛn a lat tɔ kä cuɛ na ba̱ny piny. Dee kulɛ Gatwec ka̱n dhuɔ̱ɔ̱r mi ka math kɛ cow. A ma dir ŋä bɛ jiɔ̱ɔ̱ŋ Gatwec palɛ cɛ dee mɛ lel nɔ. A ruacdun ɔ ji̱n. Gatwec mɛ yɛ wä jɛ kɛn Gatwec du mɔ bikɛ lɛ wä ji̱ ŋa̱c cäŋ kɛl. So jɛ ni kuën ji̱ nɔ mɛ ti Gatwec du go̱r kɛ ŋa̱r a kɔn diaal ti a math kɛ cow ya kɔn ba̱ny piny. Na lo̱k Gatkuɔth ni a math cow yɛ bɛ wee a yɔ lo̱k Gatkuɔth ya ŋä math ni kɛ cow. A yɔ kä cɛ tëë di kärɛ wä ŋuɛth cow ni wa kualɛ math cow thi̱n. Ci dee kulɛ Gatwec ka̱n dhuɔ̱ɔ̱r. A jɛɛn in go̱o̱r ɔ bä lar ji̱ in ɔ nyaadɛ. Ɛn ca bi gaak ji̱ bɛ ca gaak man. A jɛɛn in bä lar ji̱ in ɔ. Kuan a ɛ ba̱ny piny ɛ lo̱l mi a math cow dee kulɛ Gatwec ka̱n dhuɔ̱ɔ̱r mi ka math cow ɛ kumɛ. Ɛnɔnɔ ɛ kɛl in bä lar kui̱ Gatwec ca cär mi ca pur ɛ nyuɔ̱th yɛ kɛnɛ wur in cɔal PG Machar communication dɛ kɛnɛ ram in an käm jɛ information. Wanɛ kä second step duŋ Blue House. Blue House in walɛ mɛ. Ca kɛ rar kam rar kuäär ji̱n ram mi kɛ riɛ jiɛ ji̱ ram kɛ dɔ̱ŋ cia jiɛ kä social media. Mi ciɛ kuɛn ɛ gɔaa kä cɛ gɔaa kä mi kɛ riɛ kuɛn ɛ gɔaa bɛ kuɛn ɛ i̱ di kɔn ti kɔn i̱ ci kuɛn kɛ tuŋ li̱th kä kɛn i̱ di kɔn in daak tuŋ li̱th na diɛn ti go̱r kɛ bi liŋ kɛ tuŋ nuɔɔrä kɛ tuŋ nɛn ti naar. Kä ciɛ daak bä kä tɛn i̱ di ŋa̱c kɛ gɔaa lɔŋ bä ba kuɛn ɛ kɛn bä. Man mi di lɔŋ Philip. Ba jiɛ kɛn bä run kɛn ɛ muɔlä. Bɛ support cu diɛ. Jɛn ɛn go̱o̱ri support in ŋa̱t yɛn, jɛn ɛn PG Machar in. A support in ŋa̱t yɛn a go̱o̱ri mi nyaatdä. And I don't know. A support a go̱o̱ri mi kuɛy jɛ, a support a go̱o̱ri mi ca yɛ liŋ a ci. A support a go̱o̱ri mi, jɛn ɛn mɛr support bɛ Nyamuɔc. Nɛnɛ. Ga̱a̱ ɛ cɛ Gatwec ka̱n dhuɔ̱ɔ̱r nɛnɛ, jɛn ɛn cɛ nunä biɛ kɔ biɛ kulɛ kuɛ ga̱a̱ ɛ cɛ Gatwec ka̱n dhuɔ̱ɔ̱r nɛnɛ. Ɛn nɛnɛ cɛ jɛn kɛnɛ PG Machar. Mɛrɛ ga̱a̱ bɛ nhiam na buni cɛ jɛn. Joni ŋä ɛ ɣaar nɛnɛ. Joni ŋä ɛ ɣaay. Nyamuɔc. Larɛ ɛ ɣaay nɛnɛ. Ci ŋä interrupt a cɛ bi wä thi̱n. Bä muc ni ŋä interrupt wä ni bi ŋä interrupt cɛ bi wä thi̱n nyaatdä. Bi wä jiɛn walɛ duun bɛ wä jiɛn walɛ thilɛ rɛw cɛ gak ji̱. Bɛ wä jiɛn mɛc kɛ lɛ bɛ thɔl ni walɛ mɛc kɛ lɛ. Ko cɛ wä ni ram mi maar Gatwec ka̱n dhuɔ̱ɔ̱r, you're not my friend anymore. Ko ram mi ca gak wä mi kueth ŋä ŋä ndiɛn. Gak kɛ jɛ ma jɔk kɛ jɛ mɛc kɛ lɛ. But ram mi ci gak ŋä cɛ gak cäŋ nɛ man Gatwec ka̱n dhuɔ̱ɔ̱r mi kär gak ŋä dee gak jɛ. Cäŋ nɛ man Gatwec ka̱n dhuɔ̱ɔ̱r mi kär gak ŋä cɛ dee gak jɛ. Kä cäŋ nɛ gua̱n Gatwec ka̱n dhuɔ̱ɔ̱r mi lap ka̱n dhuɔ̱ɔ̱r puɔ̱ny nɛ mi kär gak ŋä cɛ dee gak jɛ. Ɛ kam dɔk kɔn Gatwec. Cäŋ ni nyiee man ni mɛ kɛ jɛ thiŋ amɛ kɛ lɛ kɛ kam dɔk kɔn Gatwec. Ko ram mi wä kä kumɛ cɛ randä. Ɛ kam la kɔn Gatwec. That's it. Cäŋ anɛ ciek ɛn Gatwec mɛ kɛn kaŋ mɛɛt ɛ ga̱a̱yɛ. Kɛ ɣöö thilɛ mi dɛŋ rom kä kɔn ciek. Jɛn bä lar ji̱n nɛ kam la kɔn Gatwec ka̱a̱ŋ kɛ ɣöö thilɛ mi go̱o̱r yɛ thi̱n yɛn tha̱a̱ŋ nath. Go̱o̱r kɔn Gatwec ba wä guɔth bakɔ rɔ go̱o̱r kɔn jɛ bakɔ bɛk rɔ ni kɔ guɔth. Mɛ tɛkɛ bɛk rɔ ni mi go̱o̱r kɛn i̱ video dä kɛn i̱ picture. Biɛ kam ji̱ ti bɛ dɛŋ tɛ yio̱w ti kam kɛ jɛ kɛ dɛŋ ruacɛ kɛ na kɛ dɛŋ lɛl ŋu wä go̱o̱rɛ. Yɛ jiɛŋ ɛ Nuɔr mi diɛl mɛ kärɛ car ɛ kɔŋ. Kä thilɛ ja̱a̱ŋ wä dee puɔ̱nydä. Wä go̱rä kɛ cɛ kam a ti ni dial kui̱ cɛ kam authorize ni dial go̱rä cɛ kam authorize. Wiaa go̱rä kä ɛn ram mi go̱rä bi background dee go̱rä ci muc authorize. Ci kam authority mi gɔaa wä go̱rä. A jɛ nan bä lar yɛn. A cäŋ kuɔth mal ma di. A jɛ nan bä lar yɛn. Yes, a jɛn ta̱a̱dɛ ɛn tëk. Ma ɛn tëk puɔ̱nydɛ mi ci raan mi cɛ go̱r bia rɔ̱dun ŋa̱r ŋa̱r kä ci ŋa̱r ŋa̱r bi go̱r bä bi kui̱ na kɛ puɔ̱ɔ̱dɛ kä ci bi go̱n kui̱ ni jɛ nɔ. Cɛ dɛ mɛ kui̱ ni Gatwec Kaŋ Duɔ̱ɔ̱r, Gatwec Kaŋ Duɔ̱ɔ̱r dɛ nɔ cɛ dɛ mɛ kui̱ ni. Bä la na nyin kɛ di lɛ rɛ. That's it. Ti dɛ diɛn mi go̱o̱rä kä ɣöö bä lar kɛ jɛ kɛ bɛ kuɛth nɔ kɛ dɛ mi kuɛth gatdä. Ri gatdä ya dɛ kuɛth ni ti ma dee kɛ mi kuɛth ni. Lakin bä lar ni jiɛ kɛ ti lɛ rɛ kɛ gua̱a̱ŋ go̱o̱rä wä thin. That's it. Jäŋ ni bi ji̱ ma car wɛ dɛ mi kuɛth. Ɛm la jiɔn a wä na Bar Kadhal bi wä ni jɛn kɛ rual Bar Kadhal cikɛ nuɔ̱t diaal ti bi wä Bar Kadhal bi ro̱ŋ ka wi̱i̱. Ci nuɔ̱t bi wä ro̱ŋ ka wi̱i̱. So jɛ nan diɛ lar yɛn wɛ anɔ. Ɛ kɛ duŋ Blue House. Ɛn walɛ mɛ ci Kiir cɛ warɛga kam raar ni wäärun. Ni pan. Kɛ wäär ca gat nan i̱ cɔal la kuäär ca national security internal, ala internal. Ca wä naŋ ciëndɛ ca käp ca naŋ ciëndɛ ca naŋ kä Blue House mi kä dɔɔri. Wa thiec thi̱n. Ca deputy dɛ ca naŋ, ca kuäär yio̱o̱nɛ ca naŋ, ca kuäär idara ca naŋ. Ca kɛ naŋ ca kɛ wä thiec. Kɛn nɛy bi diaal kä Blue House ca kɛ wä thiec kɛ mi waŋ kɛ Blue House ɛ. Ko tɛkɛ ti ŋuan ti pɛy jal ti jal bi jɔɔc ni kɛ Blue House. Ca kɛ jiön nɛ Blue House waŋ ɛ di. Ko cɛ history kɛɛliw cɛ waŋ history South Sudan kɛɛliw ca waŋ ɛ Blue House. La history nɛy ti bɔn yɛn kɛ kɛ ti jiet ca lɛt ca kɛ waŋ kä Blue House. So kä diɛw jɛ ba banɛ lɛ ca guey mɛ thilɛ ca wä tɛkɛ personality ram la tɛkɛ personality thil kɛ bat. Ɛnɔnɔ la jiek lɔ jun thin mi ku la di jɛ tɛkɛ personality a thil kɛ nɛ. Mi tha̱a̱ŋ a lɔ jiɛn pɛ̈ɛ̈n kä thuɔ̱ɔ̱pɛ jɔɔc. Rɛwdɛ min dee diɛn ɛn wur cɔal Waŋ Ca̱a̱ny. Waŋ Ca̱a̱ny ɛ dämandan, mëë da tɛk a i̱ wur cɛ jiɛn cɛ wä rɛc ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ dhol ji̱ käny ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Waŋ Ca̱a̱ny, mëë ca kɛ yiɛn pan, mëë ca kɛ naŋ kɛn diaal ji̱ naŋ security. Ci Waŋ Ca̱a̱ny cɛ wä duɔth luaak. Jɛn ɛ kɛ investigation cɛ wä duɔth luaak. Ca garɛ ja̱a̱n ca luny. Ɛn kuäär national security kɛnɛ garɛ ja̱a̱n ti ɔkiɛn ca kɛ luny. Ci Waŋ Ca̱a̱ny cɛ duɔth luaak wä cäŋ mi ca ku luny thia̱a̱n ɛ jɛn i̱ kueyä. Yɛn ɛ i̱ ti kɔn in maarɛ kɛ Waŋ Ca̱a̱ny guɛlɛ jɛ mi ca luny walɛ mi ca luɔc cäŋ kä yi gɔaa. Kuɔn ka diaal ca kɛ luɔc cäŋ nyaw kɛ liɛŋ thok nuɔ̱ɔ̱rä mi latdɛ kun walɛ bia wä nyɔk kueŋ ŋuɔ̱ɔ̱dɛ ala dee tɔ. Waŋ Ca̱a̱ny ca kɛ käp kɛnɛ garɛ ja̱a̱n kɛnɛ kuäär ja̱a̱thä. Kuäär ja̱a̱thä ca käp kɛɛl kɛ diaal garɛ warɛgakdɛ jɛn ɛn. Warɛgakdɛ jɛn ɛn ca gɔ̱r Waŋ Ca̱a̱ny jɛ ɛn cu duɔth ni jɛn. Kuäär jɛn chief administration. Waŋ Ca̱a̱ny ɛ jɛn kuäär duŋ administration. Ɛ jɛn ɛ ci duɔth ni jɛn ca wä käp ca kueŋ luaak kɛ ma waŋ kɛ Blue House ɔ. Ca Waŋ Ca̱a̱ny ca wä kueŋ luaak ɛn täädi mi nan in ka̱m kɛ ŋä information kɛn mi bä information raar ca kueŋ ni kä news te Waŋ Ca̱a̱ny jɛ luaak. But cu kuäär national security mi kulɛ dirɛ cɛ wä duɔth luaak ca luny. Kɛ ɣöö dak thuk ni mi̱th ni kä tha̱a̱ŋ nath. Kä nhɔk naan ɛ rual lɔrä. Biɛ wä kuɛn. Kä bɛ nyɔk ɛ post wär kä ti timeline ni bi jɛ ca gɔrɔ ji̱ Jubɛ. Wär kä timeline, biɛ wä jɛ. Cɛ wee President Salva Kiir order detention of the Blue House leadership pending investigation. Cɛ wee ɛn garɛ Blue House bɛ ku nyɔk kuëni jɛ kɛ thuŋ nuɔ̱ɔ̱ri ca bi lɛ wä kɛ reading kɛɛliw ɔ dagger. Cɛ wee ji̱ Blue House diaal cɛ kɛ kueŋ, kɛ pending investigation. Ba ram mi ci wä duɔl a raan idar. Jɛn a thi̱n wä nɛmɛ. Mi ca release, kä cɛ gɔaa, mi ca release ɛn tho, ɛn Waŋ Ca̱a̱ny ji̱ ram mi ciɛ gɔaa, kä cɛ gɔaa, lakin mi nan ka release, mi nan cɛ duɔl. According to the information wä nɛmɛ, mi nan cɛ duɔl ɛn Waŋ Ca̱a̱ny. According to the news ti ca gɔr, mi nan cɛ duɔl. Kɛ ɣöö ŋä la kuɛɛnä mi nan ca gɔ̱r kä mi ca jɛ kä ŋä kä mi cɛ wä jɛ bä kä news. A jɛ nan kuɛɛnä mi nan cɛ duɔth ɛ Waŋ Ca̱a̱ny. Ca wee ɛn ɛ chief administration jɛn i̱ ci duɔth. Ca gɔr nɔ kɛ ni ɣöö ti tëë ŋä ti ti kuɛ̈n ti. Ca gɔr ɛ chief administration jɛn i̱ ci wä duɔth ni jɛn. So ɛ jɛn an dee lar yɛn nɔnɔ ɛn wun nɛ Blue House tɛkɛ investigation mi di̱i̱t, tɛkɛ lar mi di̱i̱t mi lɛ rɔɔdɛ. And I believe go̱rɛ jɛ information mi cɛ mi a luɔc cäŋ ɛn waŋ ca kɛn diaal ca kɛ kueŋ kä house arrest kɛn diaal mi ca kɛ luɔc cäŋ for pending investigation kä cɛ gɔaa. Mi ca luɔc cäŋ ɛn waŋ ca for pending investigation kä cɛ gɔaa. Kä mi ka luɔc cäŋ kä ɛn jɛn. So banɛ guiy ni jɛ wä garä nuɔrä tɛ ga nuɔrä ɛ kɛn kɔn bi thaŋ jɛn tekä investigation. So ɛ jɛn dee lar yɛ wianɛ mɔ ɛ jɛn i̱ ben raar kä kɛ news ben raar kä wunɛ ni Blue House. Cɛ kam website ban, cɛ kam gua̱a̱ ban, cɛ jiök wɛ̈ɛ̈ guɛ̈ɛ̈dɛ jɛ history dɛ kɛn mi kualɛ kuɛn ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö tɛkɛ personnel ti tiɛl kɛ cɛ lar ŋän dɛm. Tɛkɛ nɛy ti tɔɔ detainees ti tiɛl kɛ cɛ lar ŋän dɛm. Ca lar mäni ja̱a̱ŋ kɛ ca lar mäni video ni ɛn ɣöö kuɔ̱ɔ̱m Blue House matdɛ kɛ ja̱a̱ŋ, matdɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ ji̱ kuɔ̱c Jubɛ kɛ ŋa̱a̱n ya yiɛn ban ŋuan ɛ ka nuɔ̱ɔ̱rɛ. Kɛnɛ gar Northern Bahr el Ghazal. So mɛ cɛ tëë ti ci dueer banɛ kɛ lɛ lim kɛɛl. Kä nɛ kɔn kɛ cäŋ kɔɔdɛ kɛ ci duɔ̱ɔ̱ni naŋ ŋuan walɛ mɛ, ci duɔ̱ɔ̱ni naŋ jɔk walɛ mɛ, ci duɔ̱ɔ̱ni naŋ jɔk. Ni da̱a̱n jɔk di banɛ kɛ li̱p na mäth, banɛ guicɛ nɛ kɔn diaal mal pua̱nykiɛn tekɛ thi̱n. Honestly, tekɛ buɔt gɔwkɛ, thilɛ mɛ ci tuɔɔkä kɛ, and then banɛ bɛ jiɛ in 3 days. For 3 days cikɛ nan. 3 day cikɛ nan. Banɛ jɛ bɛ jiɛ te define ɛn wunɛ nɛ what's going on. Mɛ kek a jɔɔy kä makamɛ, okay. And then banɛ tekɛ question kä ɣöö na kani. A cäŋ tekɛ thi̱n bä ruac kɛ kɔn jiök kɛ kɔn kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kua kɛ threat kɛ ɣöö yɛn cuɔrɛ jɛ lat i̱ cia tekɛ ri. So banɛ jɛ bɛ jiɛ kɛɛl, cäŋ dolɛ mi na naŋ kɛ makamɛ kɛ. Mɛ wa makamɛ nyɔk kap nhial. Wa kap nhial bɛ ba rɔ nyɔk guɛy bä. Kɛ ɣöö thilɛ mɛ bi kɔn wän kä South Sudan. Ɛ South Sudan ɛ duŋdan kɛ guɛy ni jɛ kɔn diaal nyin kɔn ŋa̱cnɛ secret ni kɛ South Sudan thilɛ secret. La ni nɛ kɛ wäär bɛ ba ŋɔa diaal bikɛ mɛ ɛ ba nɛ ŋɔa diaal ci mɛ ba nɛ ɣɔn bɛ kɛ diaal bikɛ tekɛ piny nɛ ŋɔa diaal, piny nɛ ja̱a̱nɛ bɛ kɛ piny nɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ piny nɛ raa jurɛ bä bikɛ jiɛ thin ɣöö ŋu mi ci tuɔɔk kä Blue House kɛ ŋu mi ci tuɔɔk kä thi̱n garɛ diɛ jiɛ. There is nothing mɛ bi jiɛ mɛ ci mɔ mɛ tɔ̱a̱w kɛ kä Blue House. A jɛ diɛ lar jiɛ nɔnɔ. Nothing mi tɔ̱a̱w kɛ kä South Sudan, nothing mi tɔ̱a̱w kɛ kä Juba. Everything is open in Juba. Diɔ̱ɔ̱k yɛn kä news. Ci General Dollar cɛ ŋɛ̈ny. General Dollar cɛ ŋɛ̈ny. General Dollar cɛ ŋɛ̈ny. Cɛ lar nɛnɛ ŋän. Kɛ ɣöö South Sudan cɛ ŋä liŋ. Ɣän bä nyieny kɛ kumɛ Kiir bä rɔɔdä kal nhial ŋän General Dollar. General Dollar cɛ riɛr kä Jubɛ. Before kanɛ ni wä nhiam. Bɛ kulɛ kuën yɛ ɛn ɣöö ɛŋu mi ci rɔ lat kä Mister General Dollar. Bɛ lat yɛ ɛŋu mi ci rɔ lat. Cä thia̱k kɛ cop. Cä thia̱k kɛ cop gua̱a̱ŋ wathin. Cä thia̱k kɛ cop wi̱i̱ la̱a̱dä. Bia ŋä päläkä. Bia te ŋä kɛɛl. Cä thia̱k kɛ cop bä thok bilä bɛ gɛrɛ i̱ tari pany. And then banɛ continue the news. دولار يا جماعة، ليه ترفعوا دولار في البنك؟ لا، لا، لا. حتى الجدل المحلي، المانجا واللبن، كله بقى غالي. قال عشان دولار دينا نياي. كلام دولار، يا دولار، أرجع بلدك. كلام دولار، كلام دولار بقى مشكلة. جنوبين ما عنده قروش باكل وين؟ ما عنده شغل باكل وين؟ لو جات كله بقى دولار، أنا زعلان. كلام دولار، لو جات كله بقى دولار، أنا زعلان. كلام دولار. bakul wen, lo jat kulu biga dolar, ana zalan kalam dolar. Lo jat kulu biga dolar, ana zalan kalam dolar. Dolar ya jama, maisha saba. Hata samak al fi Juba hina bardu gali ashan dolar. La, la, la. Talga wahid tajir muya, talga wahid tajir fam, talga wahid tajir ramla, talga wahid tajir samak. Junub Sudan fogu samak. Le tugul ashan dolar, dolar de ma gurushna. I'm proud of South Sudan pounds, pounds. Wa ana zalan kalam dolar. Kalam dolar, ya dolar, arja beledak kalam dolar. Kalam dolar biga mushkila Junubin. Ma indu gurush bamshi wen, ma indu shugul bamshi wen, lo jat kulu biga dolar, ana zalan kalam dolar. Lo jat kulu biga dolar, ana zalan kalam dolar. بنشكر حكومة جنوب بالخدمات الطيبة. لو كتبت جواب تمشي وزارة بدو قروش، العيال والمدرسة. بعد شوية تمشي black market. ليه؟ ليه خربتوا قروشنا؟ وأنا زعلان كلام دولار، دولار. Kalam dolar, ya dolar, arja beledak kalam dolar. Kalam dolar biga mushkila Junubin. Ma indu gurush bakul wen, ma indu shugul bakul wen, lo jat kulu biga dolar, ana zalan kalam dolar. Lo jat kulu biga dolar, ana zalan kalam dolar. Afani jo ya tujar, kulu shi made in Juba, le tugul ashan dolar, dolar de ma gurushna. I'm proud of South Sudan pounds. Wa ana zalan kalam dolar, dolar. Ɛ jɛn ɛnɔ ci General Dollar cɛ ŋɛɛny. General Dollar cɛ lar nɛnɛ ŋän cɛ gaak. Ɛn ta̱a̱di mɛ, ci bi ka̱ny ni ram kɛɛl dɔɔr. Amanɛ General Dollar yɛ ka̱ny dɔɔr. General Dollar yɛ ka̱ny dɔɔr kä Jubɛ. Ɛ $1 nan nyuɔth yɛ, ɛ 700. Ɛ 700 South Sudanese pound. $1 kɛl kɛ rɔadɛ ɛ 700. $1 kɛl kɛ rɔadɛ ɛ 700 South Sudanese pounds. Ɛ jɛ nɔnɔ biɛ jɔny ban dancing thilɛ riɛk. You highly welcome. Dollar, General Dollar yɛ ka̱ny raar. Cɛ lar ŋän bä yiëth kɛ kumɛ Kiir. Ɛn ta̱a̱dɛ pa̱ny $1 kɛl ɛ 700 Sudanese pound. Ca gɔ̱rä ɛ 775. Wëë kä 1,000. Jɛn ɔn ɛ 7,000. Ɛn puɔ̱nydɛ pa̱ny ɛ $7,100. Ɛn ta̱a̱dɛ mɛ cɛ thiek ɛ 1 million. La bi ɣöö kɛ next week bi dollar dɔ̱ŋ bɛ la 1 million. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn dollar. Banɛ wä ŋa̱cni jɛ wä nɛnɛ bi rɔ la moc i̱ cual mɛ wi̱i̱ kɛ mɛ a jɛ kä $100 raandu. Kä Mɛrkɛ mɛ ɛ jɛ ɛn ɛ jiö na thiaŋ thiaŋ tɛmɛ lar yɛn a jiö mɛ yɔr kä Jubɛ. Mi ram bɛ jiö an a low. Mɛ yɛ jiö ma an duɔɔr tiɛn ɛ jɛn an dhiec tia wä nɛ kɛ kuɔr mi a wä nɛ cɛ jɛ kɛ jɛ bi jiö nɛ ji̱ ma kui̱ lɛ jɛ gua̱a̱ ŋa̱diɛn. Jɛ yɛ kɛ Somalia kɛ ciɛ jakɛ kɛ dap ciɛl kɛ amal ɛ gua̱a̱ ŋa̱diɛn. Dee wä ŋän ɛ cuni rɔmɔ ɛ bieyni cuni rɔmɔ ɛ kɛ warä. Yɛn ɛ thi̱n mal yɛn gaatku malkɛ. Amäni cieku amäni ci cieŋ diaal malkɛ. Yɛn thi̱n yɛn diaal mal yɛn. Kɛ ɣöö ciɛ jiök bi jɛ kɛ cɛ yio̱w cɛ dollar cɛ kɛ ja̱. Mi wi̱c jiöönä jɛ ŋuuth thiee inɛ ji̱ kɛ ɣöö mal yɛn bɛ jiök ɣöö rɛ kɔn a thi̱n kä Jubɛ mal kɔ. Ɛ yɛn a thi̱n. Gaat mal kɛ. Ɛ Todi thi̱n mal kɛ. Ram mar yɛn ɣöö ma tɛt in Jubɛ. Ɛ Jubɛ wɛɛ gɔaa. Ti wäni. Ɛ mal cia niɛn. Ɛ cia ba. Kɛn diaal ɛm. Jɔni wurɛ wurɛ gar ma wurɛ wurɛ gar ma talpon ca iliŋ gɔaa in duɔ̱ɔ̱r ca bakɛ jiɛk gar mar ca bakɛ jiɛk ca bakɛ jiɛk ni ba ca cɔl jɔm. Ca bakɛ jiɛk ca iliŋ gɔaa ca bakɛ jiɛk ca bakɛ jiɛk ca iliŋ gɔaa bɛ dunɛ ga kut. Kɛ ɣöö juri jɛ thiec jɛ mal yɛn kä Jubɛ. Ti kɛ riɛk mɛ wi̱i̱ jɛ mal yɛn kä Jubɛ wi̱i̱ jɛ mal yɛn kä Jubɛ ti kɛ riɛk ca i̱ bi loc. But mɛ wi̱i̱ na jiɔ dollar ji̱ ba jiɔ thuɔ̱ɔ̱m mal yɛn ŋa̱diɛn. Ciɛ jakɛ wɛ̈ɛ̈ni ɛ dap ciël. Ɛŋa ɛŋa mi jɛ ciɛ ja̱a̱n ɛ 100 ɛ 100 ɛ kɛ 50 kɛ 200. A gat maar mi yiëk ku jakä mi yiëk ku jakä 150 derɛ gɔaa lɔŋ kä yiëk jakä 200. Wänɛ mia̱ wänɛ mɛ yin a cuc lɔŋ gat maar kɔn ja cuc lɔŋ wänɛ mɛ cɛ bɛ jɛ lɔŋ nɛ te na kɛ päth dial kɛ na kap. Gat maar mi yiëk jakä 100 gɔaa bɛ lakin nyɛn wä mi yiëk rep la 200 bä ko jiök ji̱ rep. A jɛ ɛn dee lar yiëë nɔnɔ. Täti mɛ ti kɛ ram mɛ tekɛ ji̱ bɛ mɛ wi̱i̱ jɛ kɛ $100 bɛ rɔ muc kɛ cual wɛ puɔn wä no̱o̱ŋ kɛ cual kä Somalia. Mɛ wi̱i̱ jɛ wɛ ja bɛ rɔ muc kɛ cual wɛ cual ay kɛ jɔkɛ. Ɛ jɛ nɔnɔ jɛ ni bi te thi̱n nɔnɔ kä bi baar kɛ te ni kukä. Kɛ baar kɛ diaal bikɛ te ni kukä baar kɛ kä nɛy ti kɔn ka nɔn gunmen mi wec nɛn ka bi cual bɛ ŋa̱cnɛ ka bi mɔ ɛ kɛ puɔn ni ci dollar wä pä bi baar kɛ te ni kukä. A lar mɛ di̱i̱t ka South Sudan. Ɛ kɛn kɔn ba bɛ lar yɛ. Ɛ kɛ diɔ̱k kä rɔɔdiɛn tɛkɛ investigation kä Blue House mɛ wä kɛ wä tɛkɛ ti jiɛ ti ŋuan ti tuɔɔk kä Blue House. Banɛ wɛ mɛ liɛŋnɛ kɛn a math ba kä bikɛ wɛ mɛ bäkɛ. Ɛ kɛn wä nɛ jɔrɔ lɔ lar cɛ wä nhial. Ɛ kɛn wä dhɔl nyin tiɛt kɔ la yuɔr kɛ rɔɔdiɛn. Kä mɛ cit mɛ kä wä bi rɔɔd wä bi magath bi ta̱a̱dɛ. Bi mi cɔalɛ mi yi but wi̱i̱ thuk bi rɔɔdɛ wä ko̱o̱m mi cɔalɛ X-ray. Kä ji̱ nɔn kueŋinɛ kueŋinɛ ŋu kueŋinɛ medium. Ko̱i̱dɛ bɛ jɛ mi jiɛ naŋ ba ko̱i̱ kɛ America bɛ ca ko̱i̱dɛ la ŋal jɛ X-ray ni nɛnɛ. A jɛ ni kualɛ kueŋ na den tɔŋ X-ray. Mɛ ciɛ wä kueŋ ji̱n ŋuɛr ni la dun nɛ bi te ka inɛ ŋuan di yiɛt ilɛ du. Ɛ wä ji̱n bi rɔɔdu muec kɛ X-ray. Kä ji̱n nɔn kueŋinɛ ɛl. Gaarɛ gaarɛ ka bɛy dɛ nɛn gaarɛ. Ɛn ɣöö bi rɔɔdu köö bi mɛ X-ray. Kä ji̱n kueŋinɛ ɛl. Ɛ guɛy ɛ cɛ dee mi look beautiful point du yɛn dhɔl. La wiakɛ bia ram mɛ nɛy ti kɔn i̱ ci kulɛ sääp kä social media ci raan jɛny kä social media bia pär dɛp ni lɔrä. Kä thi ram mi dɛp yɛ. Thi ram mi dɛp yɛ bia na pär dɛp ni lɔrä. Jiö yɛ wun ɛ gaat kä yɛn media ba bany yɛ cuɔr la pɛth ɛ kä bia kɛ wä kɔt kɔn na lɔrä kɔn in di̱t cuɔr ni la wiak kɔt. Cuɔr ni la kɔt ɛ. Kɔn cakɔ la X-ray kä social media cakɔ la X-ray. So yɛn i̱ kɔn i̱ ŋuɔ̱t ɛ kuɛ̈lɛ ben kä ɣöö kuɛ̈lɛ kueŋnä ɛl kä media kɛ kuɛ̈lɛ kueŋnä mi cɔalɛ medium. Wunɛ gaarɛ raan la ben ɛ ma̱a̱th ɛ gɔaa ba pal lär bɛ läth thi̱n i̱ mɛc kɛ lɛ kɛ ji̱. But mi wi̱i̱ X-ray mi wi̱i̱ jɛ wä nɔ̱ɔ̱ŋ bakɔ jɛ nyuɔ̱th garɛ mɔ pɛn ti kɛ dɛ kueŋnä X-ray bakɔ nyuɔ̱th garɛ mɔ jɛ la thilɛ thurual rɛy bantholonɛ dɛ bakɔ ji̱ nyuɔ̱th garɛ mɔ jɛ la thilɛ thurual cakɔ tharu bi kum. Mark my word. Lakin mi wi̱i̱ la gar mi tɔt mi gɔaa. Mi go̱r ni ɣöö bi social media bi ɛ join kɛ duɔ̱p mi gɔaa bakɔ ji̱ lua̱. Bakɔ ji̱ nyuɔ̱th duɔ̱p kɛ kɛ gak na thi̱n social media te kuëth mi jiɛ. Social media te ko̱r mi jiɛ mi kiɛ ni ko̱r mi jiɛ mi la bar ji̱ ndɛr wec dun ɛ la pen ɛ leth ni kumɛ a i̱ bärɔ. Social media te ko̱r mi jiɛ mi kir nin. Mɛ a i̱ bärɔ la lo̱w miɛth. Mɛ a i̱ bärɔ a i̱ duëër cut do̱ la lo̱w miɛth. Kɔn cakɔ kulɛ ŋi̱c. Kɔ mbaar ci pua̱ny ni nɛn kueth pua̱ny ni nɛn mi nak pua̱ny na dee nɛy na kɛ la wä ni nɛy kɛ mi jom ni ji̱ la nyɔk ni kuɔndu jom. Kɔ ŋi̱c jɛ man ni dɔw wec dan ni ca bäärä mɛ dɔw social media na nɛ ŋa̱c yɛ luɔtdɛ. Ci nɛy la ŋɛ̈ny kɔn a dee arɛ cakɔ gak. Kɔ dee social media run nɛy kɛ ba i̱ bärä ni bi buny ba dee tuaŋ i̱ ma lɛl bi buny bi wä gar thuɔ̱c an thi̱n te nan ko̱r. Lakin yɛn dhɔl ikɔl a ba̱r kɛ ram bi ran yɛn kɛ wi̱i̱ a yo yaŋ ko lɛl ni thiaŋ yaŋ ko ikɛ tuaŋ ko lar mɛn a yo bian yɛn kɛ wi̱i̱ a ba̱r kɛ bɛy kɛ. Ba̱r kɛ bɛy kɛ. Ɛ jɛn dee lar yɛ yɛn mi ran ben kä social media. A ran la ben ɛn gɔaa. A ran ci la käny ni jɛn kɛ cok diaal kä social media. My last warning to yɛn. A ran ci ŋä nyɔk dɛp ni kä a ran ci ŋä nyɔk kueth ŋän ca go̱r kueth. Kä ca go̱r gak kä social media. Ca go̱r ɛ gak kä ca go̱r kueth kɛ gat. Yɛn ci yɛn i̱ ni gat wee ji̱n gatdä. Ca go̱r kueth kɛ ji̱. Lakin mi wi̱i̱ wä go̱r. Bä gua̱c kɛ ji̱. Bi nyɔk kɛ luee gatdä. Päl gak social media gak kɔn ji̱ ji̱n ci kɔn gak män tɛrɛ pɛn dil bi gak kɛ di̱t cɛ gɔaa wurɛ gatdä bi nyɔk kɛ luee. Bi nyɔk kɛ luee gat wec ka̱a̱ŋ dhuɔ̱ɔ̱r bi nyɔk kɛ luee. Ɛ ji̱n gatdä cu wurɛ go̱rɛ wunɛ nɛ ji̱n bi gua̱c kɛ di̱t cɛ gɔaa kɛ ji̱. Duun a min a lɛ nɛ kɛ na gat wec mac na kɛ na dhɛ wut mi cua lol gat kuɔth kɛ na ŋa nɛ na dhɛ ruec gat kuɔth ŋɛn ilɔdɛ. Nɛy ti kɔn gua̱a̱th mi wä nɛy rɔ ŋuɔ̱th thi̱n ci bi te thi̱n. Cäŋ mariɛn kɛ bi nɛy rɔ ŋuɔ̱th kɛ ŋa̱rä kɛ ŋa̱rä ca na nääk kɛn ba rɔ ŋuɔ̱th kɛ ji̱n cu wäk mi ba i̱ wä kueŋ thok may. Ɛn a lɔr. Ji̱ ca kueŋ thok may gat wee ka̱ŋ dhuɔ̱ɔ̱r ji̱ ca kueŋ thok may ci ro̱ŋ thi̱n. Yɛn kɔn pa̱r a gat kɛ ɣɔw thok may lɔr ɛ ruac lɛl mɛ lɛl mɛ mi ŋak a tɛk nyin bärɔn kɔn ro̱ŋ a bärɔn bärɔn mi cɛ rɔɔdɛ da̱a̱m mi cɛ te di bärɔn di. Bärɔn mi cɛ rɔ da̱a̱m mi rɛy nuɔ̱ɔ̱r cɛ te di bärɔn. Bärɔn bol mi cɛ rɔ da̱a̱m mi wee kueth ni Riek Machar mi cikɛ ri̱c kɛn jɛ wee kueth ni Nyajany mi cikɛ ri̱c kɛn jɛ wee kueth ni ŋa ben a pär kueth lɔr kueth ni ri nyin di̱t kueth kɛ na pär na kueth lɔr cɛ te di jɛ bärɔn. Tëë kɔl a jiɛ kɛ thil guɛl ŋuäkä tëë a jɛ guɛl thur ni kɛ tëë kɔl a jiɛ mi dan thil ŋuäk guɛl ŋän miɛth kɛ tëë guɛl ŋuäkä. Guɛl a guɛl ŋuäkä ɛn bärɔn guɛl jɛ gɔaa ɛn bärɔn. Ko ti̱i̱mɛ kɛn tëë kɔl a jiɛ cɛ kɛ nyɔk kɛ jiɛ. Yɛn a raan ci rɔ damage kärɔadɛ. Ŋän thi ram bä kuɛth. Lakin bä jiɔni yɛn ɛnɛ yɛn ŋuanɛ lueer rɔɔdun. Kuëth cɛ yɛn bi nɔ nhial. Amäni nyɛri kɔn kuëth, kuëth cɛ bi naŋ nhial. Kuëth cɛ yɛn bi succeed kɛ jɛ bi gɔaa jɛ kä social media ba ji̱ nhɔna. Ba i̱ guiɛ kɛ ni diaal rrrr kɛ 1 minute. But cɛ lon mi guiɛ kɛ ji̱ mɔ nhak kɛ military. Cɛ lon ni wä nɛnɛ ɛmɛ guɛc kɛ ji̱ mɔ nhɔk kɛ ji̱. Ba i̱ guic kɛn kɔn kuethi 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 ŋa kɛ ŋa kɛ te ŋa nɛ te ŋa nɛ ji̱n ŋa ti̱i̱ nɛ thok duël ciɛ nyaŋ ŋut tɛnɛ yɛn ciɛ nyaŋ ŋut tianɛ kä ji̱n dɛn tɔaŋ ti̱i̱ nɛ kä ji̱n nyaŋ ŋut ŋut ti̱i̱ nɛ kä ji̱n ŋut ŋut ti̱i̱ nɛ. Bi ŋa̱c nɛ mɛ guɛc kɛ ji̱ mɔ nhɔk kɛ ni jɛ. Ca nhɔk ni ji̱. Luaŋ pua̱nykiɛn nyam nɛ guic ŋä di nɛ gɔw. Nɛ di gɔw ni kɛ nɛ di cieŋ kɛ nuɔ̱r diaal dee guic nɛ di 200 cieŋ kɛ nuɔ̱r diaal. Ba nɛ di kɔn nhɔk kɛ jɛ ba guic kɛ kɛn kui̱ kɛ gɔw kɛ. Luaŋ la ŋuan ni kɛn mɛ ca duɔ̱ɔ̱r mɛ a duɔ̱ɔ̱r jiɛ kɛn mɛ ŋuth ŋuth bi ŋuan luaŋ bi ŋuan wurr kɛ ŋuan kɛ luaŋ. Kɛ ŋuan mi luaŋ mi kɛ jiɛ kɛ kɛl. Di kɛ jiɛ kuɔl ɛ nyin ŋuan luaŋ. Ɛ ta̱ luaŋ. Nɛy ti kɔn a guɛc kɛ ji̱ kɛ kuethi cɛr kɛ luaŋ kä ŋä. Nɛy ti kɔn guɛc kɛ ram mi kueth cɛr nɛy kɔn a cɛr luaŋ ti kɔn a guɛc kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛn nɛ. Guɛc la guɛc yɛ kɛ cakɛ la guɛc cɛ kɛ. Cakɛ la guɛc nɛy ti guɛc kɛ dämɛ gɔaa jɛn la ga̱a̱ ram mi kueth na raar. Ram mi kueth na la ga̱a̱ jɛ raar. Ko I don't need to listen to that. Ko dee no need kueth mi yual di mɛ nieu kä ŋä. Kueth mi yual di bi lar mɛ ka̱m mɛ liɛŋ. Kueth bi kueth ni ŋän dɛŋ ɔ mɛ ka̱m mɛ liɛŋ kueth ŋa̱diɛn. Kä mi kueth ŋä bäny cuŋ di kɔn tɛŋ ŋä kɛnɛ ji̱. Ɛ kueth ŋa̱diɛn bi kueth ni ŋä mɔ. Ɛ kueth ŋa̱diɛn bi la nieu mɛ bi jiön ŋä dɛn tɔaŋ bi kueth dɛn tɔaŋ bä ga̱a̱c ji̱ dɛn tɔaŋ bi lɛl dɛn tɔaŋ bi na ga̱a̱k kɛ ji̱ dɛn tɔaŋ ɛ ŋam ɛ kueth mi yual di mɛ bi kueth ni ŋä mɛ mɔ nieu. Ŋän gak ni ŋän ɛ ja̱ŋ ŋän cɛ gak kɛ nuɔrä. Gak kɛ nuɔrä mi te ku ja̱ŋ mɛ ku nuɔrä lɛ nä gak kɛ jɛ. Nuɔrä mi rɛ jakä ja̱ŋ gak kɛ jɛ. Nuɔrä ni but ya math kɛ cɔw ca math kɛ cɔw ca math kɛ cɔw kɛ walɛ wi̱i̱ mɛ ya math kɛ cɔw thi̱n. Bi nɛy lɛ wee kɛ cor ya mäthni ji̱ a bä tɛt adiɛn mi a lät kä ji̱. Bakɔ wee kɛ cor ya mäthni ji̱. Lo̱l bakɔ ji̱ thiec kɛ cor ya mäthni ji̱. Kɛ wä dhaar a ruɔk kɛ ni ji̱. Ɛ riɛt. Cɛ lar. Wä dhaar ruɔk kɛ ni ji̱. Kɛ ca mäthni ji̱ cor. You need to answer that. Lo̱l Gatkuoth. A jiɛc wur mi di̱i̱t mi a gat a cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä wä ruɔɔdɛ man wä cam ni kä Jubɛ ŋän dee jiɛn dämaar mi a la̱r kɛn lä ni a math kɛ cop wä Jubɛ dee mɛ ruɔ̱ Jubɛ wa ruɔk kɛ wä cam. Kɛn a län ɣöö tiɛɛr ro̱l bucnä ruɔɔk. Wur mi ruɔk kɛ tiɛɛr. Ciɛ wur. Ŋuan di̱i̱t li̱w kɛ wä kɛ wä dee ruɔk ni ji̱. Ɛ ja̱ŋ. Kɛ ɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r cɛ la gɔaa. Ca ŋä math kɛ cɔw bi na bɛ mɛr ji̱n ŋäcnɛ kui̱nɛ bulu a wä ɣöö math kɛ na cɔw lɛl kɛ na di kɛ bulu a mɛ i̱ käp kɛ i̱ lony. Pagan Amum bɛ mɛr jiɛn i̱ wä Jubɛ. Wi̱i̱ a idɛ ŋa̱c jak bɛ mɛr jiɛn i̱ kueŋ i̱ ciötdɛ Jubɛ. Gar tëë kɔn te lo̱c wun ti kɔn te lo̱c ti ŋiɛny ti a mac kɔn duee kɛn bi ram mɛr jiɛn i̱ bup i̱ ciötdɛ wä Jubɛ. Kueŋ ŋäc mi a lät kä cɛ cɛm ci kɛn ram mi da̱r yɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r ca nyinkiɛn dee guic. Kuɛ a ko̱r a tɛt ɔɔr in kum inan kɛn. Min bä lar ji̱. Gatwec wär Jubɛ. Biɛ wä jiɛn te kä Jubɛ. Guiyɛ Jubɛ. Lɛl lɛ wä jal, lɛl lɛ wä jal thin. Yɛn nuɔrä cä bä lɛt wi̱i̱ latdä bi mal Kuɔth bɛ tɛy yɛ kɛɛl. Cä talpondä cɛ luɔc jɔw. Ŋänä cä wä minan kɛ gua̱a̱th thuŋä lätdä minan ruɔ̱ŋ minan mi thuɔlä mi diɛn cä talpondä cɛ luɔc jɔw. I believe bi communication dan bä rɔ nyɔl wi̱i̱ thi̱n yɛn ciɛ marä diaal. Kä yɛn manäkä, yɛn manä gan. Bi talpondä bä rɔɔdɛ nyɔk kɛ lat a gɔaa a tɛmɛ nɛ walɛ. Man nyaŋ kuan, I believe ci duɔy ɛlɔŋ bi yɔrä kä. I'm sorry for that. Duŋ talpondä cɛ duŋdä. It's not my own choice kä wä nɛ cɛ talpondä kun bi käp. Ma nɛy ti kɔn ma ram mi go̱r bi ŋa advice. Share my way kä ɣöö talpondä cakɛ bi käp. Ŋäc yɛn about dɛŋ la käp a talpondä. So advice jɛ kä yɛn ma tin dit. Amäni yɛn nyiɛ ma ti nyin tiɛnä. Amäni yɛn gaat maar ɛ ŋuɛnä ti kɔl a lueŋä kä ruacɛ ŋä. You highly welcome. Talpondä cɛ luɔc jɔw ba tɛ pɛny bä wä lɛt. Mɛ tɛ message ba̱ny ŋä bɛ jɛ kä mɛ tɛ kɛ mɛ go̱o̱l lar ŋä bɛ jɛ ba nyiɛ ŋä kɛ jɔw. Mɛ guiy rɔɔdu wä bi tɔ̱ ji̱ ram mɛ bi ba̱ny ŋä kɛ jɔw bɛ bi jɛ mɛ tɛ mɛ lueŋ ni ŋä cu dual. Liɛŋä luäk ci ŋä nɛ wur mɛ dieth rɔ ŋän kärɔa dieth ŋä tet. Liɛŋä luäk kɛ gat mi tɔt mi ŋä luee. Tɛ wur mi ci ŋä yɔrä kä rol bui̱n gat mi tɔt cɛ ŋä luee cɛ ruacdɛ cɛ liŋ. Ɛn ram mi ci ŋä luee liɛŋä ruacdɛ. Ciɛ wun nɛnɛ ŋän ruacdɛ ruacɛ kɛ ram mi di̱i̱t kä ruacnu ruacɛ cɛ ŋä ŋuar mi tɔt gat mi dieth ŋä derɛ ŋä luee derɛ ŋä jiö gat tɔaŋ nɛnɛ ciɛ duur dee liŋ. Why not? Ŋu yaŋ dee luee ɣä? Ŋu yaŋ dee luee kä ŋä raan? Cɛ dee dueer ŋän ma dee dueer. Mɛ cɛ dueer kä ŋa̱r wee kaŋ dhuɔ̱ɔ̱r ma dee ŋä luee dee ŋä jiö dee ŋa̱r ci gat ciɛ kɔt. Dee raan ŋä luee wur mi dee ŋä jiö dee ŋä ci dee luee. Mä kärä kɔn jɔlä kä jɛn kuɛy ni ciötdä ka̱a̱c mär jɔlä kä cäŋ mëë gak ɛ man ka̱a̱c mɛ ruac kä nyin kɛ. Cäŋ mëë gak ɛ man ba wä gat wee go̱rä bɛ company lɛp tɛ company mɛ lɛp bɛ company man mɛ lɛp bɛ kɛ ŋu kɛ nyiɛrä kɛ ŋu ka̱a̱c mär ruac thi̱n. Gat wee ka̱a̱c mär ruac kä nyin ku. Kuɔ bɛ wee gat wee la wi̱i̱ kä ji̱m lɛl ŋu ka̱a̱c mär ruac kä nyin ku. Cä ɛ go̱rä bi a tɛk ku gak ŋä nyin ɛ ti cɛ duundä. Thilɛ mɛ gak nɛ kɔn ji̱ mɛ dee wä go̱rä bä wä gak kɛ ji̱ ka̱a̱c mär wä kä nyin ku. Kä ka̱a̱c mär a tɛk. Mëë la̱t ɛ ŋa̱c cɛ luɔtdɛ. Kɛnɛ gat miak kä lät, kɛnɛ gat miak cam yio̱w kä embassy kä Kenya ni. Mä lät mä national security kuɛl, bi na moc ŋa advice gat tɔ̱ ŋä wä la̱a̱c in. Ca advice yɛn ni wä dɔl jɛ. Kä jɛ ran national security, bä advice ni kä ji̱ ran national security. Kä ti kɛɛl. Mä nak kɛ lɔw wä ci mär yɛthin. Kä lɔw nak kɛ nhiamdu ci mär yɛthin ci mär gɔ̱a̱r. Kä ti kä Nairobi, ci mär gɔ̱a̱r kɛ ni nak kɛ lɔw kɛ yiw piny ci lɔw wi̱i̱ kä guil. Kɛ lia̱a̱ bok ni kɛ. My friend, Moses Abdu. Ji̱n mi biŋ mi advice. Jɔrɔ kɛ ŋäc wä ŋam mi muc advice. Advice ni ku liɛŋ kɛ yɛn gaat. Bi liŋ, bi luɔc mi nan guɛy bä luɔc ji̱. From today communication dee cɛ luny jɔw. Bä tekɛ normal communication kɛ naath. Takɛ 1 week kɛ 2 week and half. Thiɛŋ a good communication at all. But kä cɛ nyɛn dee ŋä jakɔ cɛ bi bɛ raar, kä cɛ nyɛn dee tɔ̱w rɔɔdɛ, kä cɛ nyɛn dee bɛ lan ni kɛ, kä cɛ nyɛn dee ŋä ka̱p cuɔ̱ŋ kä wä nɛnɛ, kä wä ci communication tekɛ, cɛ tekɛ riɛ communication jɛ, a bä rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ cɛ bi bɛ raar cak mi nɛn wä nɔw. Ciŋ nɛ wur nan jaban wur mɛ mɔ, wun dɔ dual mɛ la kun ɔ yic tɛ riɛ kala bi wi̱i̱ ayo tak riɛ nɔ. Ma ran tɛ riɛ, thi ram thi riɛ. Tɛ ram thi riɛ kɔn dial. Tɛ ram thi riɛ kɔn dial, ran tɛ riɛ. Lakin mi ci rɔ sacrifice bi na lɛ rɛ kä lɛ ni jɛ biɛ cuɔp ni guethdɛ. Ci bi cuɔ̱ŋ kɛ wee ca wee mi nan cɛ tɛkɛ riɛ mi nan ci nyin kä cuɔ̱ŋ nɔ. Ŋua diaal bikɛ jiɛ kä bikɛ gɔw. Thi mi la bä pe. Nɛ duran mɛ kɛ jaŋ mi kan ba biɛ thun kɔn. Cuɔ rap duun jäŋä dee rap biɛ thu, biɛ thu kɔn. Duun jäŋä ɛn gaa rap man kɔn ca yiɛn bikɛ luny kɔn kä duun jäŋä biɛ thu kɔn. There is no need bä la wi̱i̱n kɔn duun jäŋä mɛ bɛy bi rɔ yɔr kä bi rɔ yɔr thin. Ca jiɔ ba imu yio̱w kɛ la bi riŋ bi käm ni yio̱w dollar kɛ la bi rɔ go̱r hotel bi wurɛ kɛ la ŋän bä rɔ against people. No, it's not. Ɛn duŋ go̱o̱rä kɛ wä bä riŋ Juba dee pany bä wä te position, dee wä te position run, so what? Lakin cä Nuäärä bany piny. Nuäärä cakɛ bi bany piny. Ma bä kɛ bany dee dɔaar kɛ wä bä mi̱th ŋän kärɔadä. Ŋot ɛ bä li̱w bä yɛn mi̱th kärɔadä ŋot ɛ bä li̱w. There's nothing mɛ niw kä ŋä. Ɛŋu mi ka cam takä America mɛ dee pany miɛth, ɛŋu mi ka cam, ɛŋu mi ka nin? Ɛŋu mɔ niw? Cä tekä Sudan. Cä tekä South Sudan, cä tekä America, ɛŋu mɔ niw, cä te rul bucnä, ɛŋu mɔ niw kä ŋä? Cä wä Kenya, cä wä Uganda, cä rul ŋuan, cä jäl, ɛŋu mɔ niw kä ŋä mɔ? Ma bä wä nyɔk ɛ jiäk mi leny ti cä jiɛk wal kä ɛŋu? What is new? Dollar a pany kapä jɛ every week kapä kɛ yɔ, ɛŋu mi mɔ niw kä ŋä? Mɛ dee di̱t kɛ lɔc jɛ nɛ bɛ wä jiäk di̱tdɛ. Duɔ̱ɔ̱r ma kä riɛ, ma kila kɛ ti dumɛ mɛ kila kɛ lö diam thin, ɛŋu mi wä jiɛ? Ɛn kam kɛ ji̱ rak kɛ tiɛl moc kɛ ji̱ mi̱eth ji̱ tiɛl ci nyan dee ŋä riäŋ. Riaŋ kɛ tiɛl in duun yɛn kui̱ yɛ, kä yɛ muam kä kɛɛl, kä yɛ nyuɛ yɛ duundä. Dhän wä bä go̱o̱r duŋ radiɛn mi wa lip ni ba pɔr cu thok dee ŋäcni cuɔk thok dee luŋu. Dɔ̱ŋ cuɔk rɔ thok go̱o̱r thim ni riɛŋ ŋäcdi. Ŋän ɛ ŋän wur ma ta̱a̱ kɛ riɛt ma cɛ lar ni bɛ lar. I don't run away from it. Mark my word, ɛ ŋän wur mi jiääk. Lar ji̱ thuɔ̱k mi an gaak ɔ ni ji̱ gaak ram mi jiääk. Nɛy ti kɔn ŋa̱c ŋä tëë pi̱th ni kɛɛl i̱ jiö mi gaak kɛ dee tɔŋ ci gaak ram mi jiääk. I don't back down. Cin wun a la wä back down kɛ ba moc duɔ̱ɔ̱r, cɛ position dee back down. Cikɛ yio̱w duɔ̱ɔ̱r dee back down. Cikɛ wä bä back down kɛ wä nɛnɛ bä ruac pälä kɛ wä ca ŋä moc threat raan bi na. So what? Ci kam ŋä li̱w nhiamdä. Mɛ biŋä threat biŋä na ci kam li̱w. Ŋa̱c jɛ wä cia na jɛ kä America mɛ cia na jɛ kä Europe mɔ na threat cia na jɛ kä nikä. Ba ram mɛ wa wä ŋic. Bɛ report thiɛ kɔn wä ti FBI ba kä cä kä kän bɛ ni ŋä. Mɛ wɛ bä dee bi bɛ ni mamä ŋä. Jalä ma yɛrɛ thor biɛlɛ mi wee bura ba bar ba bar ni jɛ. It's very simple. Kä America mi kɔŋ in self defense. I don't ka bärä ŋä kɔŋ bärä ŋä jɛn kɛ kɔŋ gurä bɛ ŋä bärä jɛn kɛ gurä ŋä bɛ ŋä yɛra mɛ gurä ŋä and then ba telephone kanɛ math ta dun a tuany rɛ thor biɛl wee sa telephone ta dun tuany rɛ thor biɛl thor biɛl ma mɛ jɛn in guɛ jɛ ma kamera yɛrɛ kɔla ŋä yɛn wee dɔŋ la den dɛ ruac ni ŋän baŋ jɛn in ar biɛl cäŋ yi ben ni walɛ. Ɛ tɛk ma bi bɛ go̱o̱r rɛy dɛ. Jɛn ni kamera wi̱c jɛ gɔaa kuɛ jɛ gɔaa jɛn ni kamera. Tɛ kamera jɔw tɛ kamera nhiam. Ɛ ji̱n bi bä rɛy thor biɛl tɛ bi bä go̱o̱r jɛ rɛy thor biɛl. Kɛ ji̱n nɛ thor biɛl bi nambara bä go̱o̱r kɛ bi nambara bä gɔ̱a̱r piny kɛ bi wil thor biɛl bɛ i̱ käp käric bɛ i̱ naŋ ni guäth diɛn mia kui̱nä. Ba thur wun nɔɔni guäth mia kui̱nä ba i̱ bä i̱ käp bol i̱ ŋuɔ̱t ɛ ka ka̱ny ni nɛn. Don't play game. Ci ŋän ɛ easy man. Don't play game. I'm not easy man. Jɛ la̱t ji̱ gɔaa. Not a easy man. Cuk wi̱c ni ŋän ɛ ŋän simple ŋa̱c jɛ kuɛ ram gak ŋä kuɛ ji̱ tɛ̈rɛ kuɛ ŋa. You wasting your time, my brother. Aŋa ram I don't play games. Mɛ ŋa̱c jɛ ta̱ ko̱r kɛ raan la jalɛ kɛ mun ɛ kɛ cueet ɛ jalɛ kuak diaal. I don't. Ca gua̱n tɛ̈r ca ignore. Yɛn gat tɔn ɛ ben giɛr ɛ ignore mɛ gua̱n tɛ̈r. Ca gua̱n tɛ̈r ca jɛ ignore. Ŋa̱c caap kɛ ɛn kumɛ, ɛn kumɛ ja̱a̱nä, ŋa̱c caap kiɛn ɛn ja̱a̱ŋ, ŋa̱c thokdiɛn ɛn ja̱a̱ŋ, ŋa̱c ɛ nyin kiɛn ɛn ja̱a̱ŋ. You will never mislead me. Ciɛ bi jɛ. Wä go̱o̱r nuɔ̱ɔ̱r ku ti kɔla mi biarɛ bɛ mɔ kɛ try kɛ hotel bikɛ luɛŋ ta̱a̱ rath thi̱n. Kɛ bikɛ follow, bikɛ mar ni kan, bikɛ thɔr, bikɛ ŋa̱c i̱ thur guɛ mɛn ta̱a̱ rath thi̱n. Don't play with the wrong, you play with the wrong person. Cä jiök. Tɛrɛ tɛr wurä. Tɛrɛ yɛ tɛr mɛ simple tɛr ram na la tɛrɛ hɛ. Gönɛ position mɛ position kala bi na wurɛ tɔɔk ɛ pith. Hɛ pith. Ɛ thilɛ ŋu ka mɛ dan kɛ jaŋ. Hɛ tanɛ kɛ pith. Jaŋ ɛ dämandan jaŋ cɛ dämar. Jaŋ cɛ na nä cɛ dämar. Cɛ na nä cɛ wunä nä. Kä cɛ ma nä kɛnɛ ka cɛ dämar. Dämuɔr cɛ ram nä män kɛnɛ ka nä nyi muɔr cɛ dämuɔr. No. Cäŋ a ji̱n gat dämä nä na dee jo jiɛk i̱. Kuɔnɛ i̱ nä tekɛ nɛkiɛn. I'm not here to play game. Ci mi jiɛ cäp bɛ kui̱ŋ wi̱i̱du. Jɛn di lar yieen. Yɛn cuɔr ŋä la kɔtɛ. Ɛn cä go̱r kɛ gatdun. Ta̱a̱ gak kɛ ja̱ŋ. Ciɛ kɛ jiäŋ ji̱n gat wä ci päl kɛ cä ciötdu bi nyɔk kek ni walɛ mɛ cä ciötdu bi nyɔk kek. Lakin mi wi̱i̱ mi wa video ni ku wa jɛ kä ŋa̱r bäkɛ wä jiɛ gueth bäkɛ jiɛ thin wa jiɛ wun nɛ ŋut i̱ gem mädä. Yes. I will run after you. Ba tɛm nɛ walɛ mɛ mi ɛ thuk du nyuuth kä cɛ sabab du wä ji̱n ɛ ji̱n la ji̱n ɛ ji̱n kä kumɛ thilɛ mi latdä kɛ ji̱. Cu ji̱ ram nan mi ji̱n mi wä jɛ protect ji̱n cɛ ɛ ji̱n kä kumɛ bikɛ jɔɔc kɔn diaal banɛ jɔɔc ɛn raan kä kɔn bɛ jɔɔc. Ɛ ji̱n ɛ ji̱n kumɛ lɛl iŋu ɛn raan kä kɔn bɛ jɔɔc thim ci bi jɔɔc. Mi wa mɛn na lɛ mɛr na nɛ ŋän dɛŋ bä jɔɔc mɛr na na. There is nothing ta from 2014. Nuɔrä ciɛ marä from 2014. Mɛn cɛ ŋɔl dee ku mɛn yɛ ci daa kän ka wä rɛc. From 2014. Wɛ kɛn video kä daw kän thilɛ ram mɔ ja̱ŋ kɛ ram ji̱ mɔ ruac mi go̱o̱r ŋä dee tɔ̱a̱ŋ bi bɛ ba i̱ muc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Lo̱o̱n kɛ. From 2014 till now. How many years? Yɛn ca ŋä liŋ kɛn ji̱ Juba, yɛn ca kɛ nɛn. But I'm an independent man. Tɛkɛ nyin kä ti ŋa̱c yɛn ca bä lan kɛ social media. Duundɛ yɛ go̱r yio̱o̱nä kä cɛ go̱r position. Duundɛ wee a nuɔrä na, ma nakɛ nuɔrä ba jɔl kɛ lat. Riɛk dä riɛk nuɔrä. Ma nakɛ nuɔrä ba jɔl kɛ lat. Kä riɛk ɛmɛ bɛ thuɔ̱k ta̱a̱ tëëk kä bɛ thuɔ̱k ta̱a̱ thi̱n. Kä bi ɛ thuɔ̱k ŋän kɔn ji̱n, ji̱ ram mi gui̱i̱ŋ ɛmɛ. Ji̱n in nhɔaŋ ŋät la gui̱i̱ŋ ŋät ti bi ɛ thuɔ̱k kɔn. Cɛ rɛ bi puɔ̱th thuɔ̱k lɔrä. Bia duɔth mal. God bless you. Muɛŋ kɛ last time. God bless you.